Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! E título pa nos meditashon di awe ta, E Forsa Ku Bo Mester. Un yu a bisa su tata, Mi tin miedu pa ora tentashon i persiguishon presentá i mi no tin sufisiente kurashi pa para firme. Su tata puntr'é, Ora nos bai un trip den trein, ki ora mi ta duna bo bo ticket? Tres siman promé? Di kual e yu a kontestá, No, tata. Bo ta duna mi un ratu promé ku nos bai den trein. E tata di, Eksaktamente. Asina tambe ta ku Dios. E ta duna nos e forsa ora nos mester di dje. Kerido amigu i amiga, bo tambe tin miedu pa enfrentá opstákulonan den bo bida? Wèl, mi tin un bon notisia pa bo. Pasobra Dios a primintí ku ora bo enfrentá opstákulonan den bo bida, e siguramente lo duna bo forsa si bo sklama na dje. I sabi ku Dios no ta permití bo pasa dor di un prueba ku e sa ku bo no por surpasá, pero mas bien e ta permití bo pasa den un prueba ku e sa ku bo por soportá i surpas'é den su nòmber. P'esei mi ke bo meditá den Promé Korintionan dies diestres. Ningun tentashon fuera di loke tur hende ta pasa aden no a bin riba boso, i Dios ta fiel, kende lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá, ma huntu ku e tentashon e lo proveé salida tambe pa boso por soportá.